Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad wen-id-xedmeɣ le plat-agi-ni, yetteffeɣ-d d aẓidan, akka i twalam, s aksum akked d la purée. D ayen isehlen maḍi maḍi. Qqimet did-i, ur ttruḥut ara mebɛid, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi-ni ṭṭfeɣ-d la cocotte, xemmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n wudi. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n wudi, akka i twalam, ciṭuḥ n zzit. Ad neǧǧ alamma yefsi wudi-nni. Ad nɛeddi ad nerr dagi-ni les tranches-agi-ni n uksum. Voilà, kunwi xedmut ɛla ḥsab iɛeggalen. Dagi-ni, akka i twalam, dagi-ni aksum-agi-ni ad teqlu qbel, en premier, ad teqlumt. Hatay, xedmeɣ-t-id di la cocotte i wakken dqiqa ad d-yeww, yeffeɣ-d akka i ifetti weḥd-s. Dagi-ni mi teqlamt ǧih u ǧih, akka i twalam. Voilà, dagi-ni kkseɣ-t-id de côté. Ayen akka i d-iqqimen daxel la cocotte, le jus-nni n uksum-nni irkelli, rniɣ-as ar dagi-ni, akka i twalam, tibṣelt akked ticcert i ẓḍiɣ. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant n ṭumaṭic, ilaq ad nqellu ṭumaṭic-nni wakken ur ɣ-d-txeddem ara akken l'acidité. Dagi-ni les épices, xedmut ayen i tḥemmlem. Dagi rniɣ-as ciṭuḥ ifelfel-nni azeggaɣ, ciṭuḥ ifelfel aberkan, paprika, poivre noir, un peu de sel. Hatay dagi-ni alamma yeqla kullec. Voilà, dagi-ni ad ɛeddiɣ ad d-rreɣ aksum-nni i wakken ad d-ixdem irkelli, ad d-isew irkelli akk daxel les épices-nni, ṭumaṭic, lebṣel, ticcert. Rriɣ-t-id ar daxel-agi-ni. Ad t-ǧǧeɣ akken waḥed daɣen 1 minute akken, 2 minutes, ad yeqlu akk s les épices-agi-ni. Hatay, ad t-ǧǧeɣ akkagi 1 à 2 minutes i wakken ad kecmen akk les épices-nni. Dagi-ni akken waḥed 2 minutes, dagi sseḥmaɣ-d aman. Toujours akken i wen-id-qqareɣ, tmerqut toujours s waman yeḥman, axaṭer aksum-nni tebda-t tiwwin. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad ɣelqeɣ la cocotte-inu, ad t-ǧǧeɣ akken 10 dqayeq, voilà, 10 minutes, ad tesfeqdemt. Ma twalamt mazal ur yewwi ara, rnumt-as 5 minutes. Hatay akken twalam la sauce ilaq ad teffeɣ akkagi-ni d tazurant. Hatay yeffeɣ-d ay acek-it. Nekkini dagi-ni xedmeɣ-as-id la purée. La purée tessnemt irkelli, nekkini xedmeɣ-d la purée s le Thermomix i tt-id-xedmeɣ. Hatay dagi ad ddmeɣ akkagi-ni aksum-agi-ni, ɣ-d-yeffeɣ-d d aẓidan. Tzemrem ad s-id-ternum rruz, tzemrem ad s-id-ternum les pâtes, mačči alamma kan i s-txedmem la purée. Hatay nekkini bɣiɣ kan ad présentiɣ akkagi-ni la purée-agi-ni, akkagi. Nniɣ-d yeffeɣ-d d aẓidan, yernu d lḥaǧa ara d-txemmemt dqiqa, u mačči d le plat yettaṭṭafen afus. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Un j'aime, un commentaire, et partagiwet la vidéo-inu. Nekkini ttakeɣ-awen-id di lweqt-iw, kunwi daɣen ay tɛawnem daɣen s lǧiha-nwen, partagiwet les vidéos-inu, les commentaires, un j'aime. Voilà, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, hatay le plat-nneɣ amek i d-yewjed. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nneɣ i s tezmert-nwen.